Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗн программипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кӑҫал икӗ ялта ҫул сарма палӑртнӑ. Проектпа Хумри Ишекри Тӗп тата Чӑрӑшкасси ялӗнчи Ленин ячӗллӗ урамсенче 400-шер метр вак чул хумалла. Пирӗн ял нуши вӑл темелле, тӗрӗспе каласассӑн, кӗркуннепе ҫуркунне питӗ пылчӑклӑ вӑхӑтра халӑх сӗт сдавать тума йӑтса тухмалла. Ҫав питӗ кансӗр. Ялӗ пысӑк мар, пысӑках мар пулсассӑн та ялта 75 кил шутланса тӑрать. Ҫак 75 килте 110 сӑвакан ӗне усраҫҫӗ. Пирӗн ял халӑхӗ, тӗрӗспе каласассӑн, хастар та ӗҫчен халӑх. Ҫак харпӑр хӑй ытлашши юлнӑ сӗте сдавать тума тӑрӑшатпӑр. Хумри Ишекре ҫул дамбине хӑпартнӑ, хӑйӑр сараҫҫӗ. Ял пуҫне вак чул турттарасси пырать. Чӑрӑшкассинче ку ӗҫсем тепӗр эрнере пуҫланаҫҫӗ. Палӑртнӑ пекех, икӗ ялпа 870 000 тенкӗрен 40 процентне ял халӑхӗ тӳлет. Ялта ҫуралса ӳссе тухса кайнӑ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнакансем пӑртак укҫа-тенкӗпе пулӑшасса кӗтсе тӑратпӑр. Ял халӑхӗнчен эпир кашни килтен пилӗкшер пин укҫа пуҫтаратпӑр. Ҫулсене ҫак уйӑхра сарса пӗтермелле. Ҫитес ҫул ҫак программӑпах Ҫӗнӗ Выҫли ялӗнче те вак чул сарма палӑртаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи хурамалсене те савӑнтарнӑ. Вӗсем унпа масар патне ҫурт хӑпартса лартнӑ. Пирӗн лайӑх подрядчик тупӑнчӗ, ҫакна строить туса параканни. Пирӗн те проектпа вӑл йывӑҫран тумалла пулнӑ ҫак ку ҫурта. Анчах та вӑл пире хӑйӗн шутӗнчен те патӗнче вӑл ҫакӑн пек предложени пулчӗ ӗнтӗ унран тимӗрпе обшивать тӑвас тесе ӗнтӗ. Ҫак ку тимӗр ӑна сӑрлас ҫук, мӗнле калас пулать, вӑл нумай йывӑҫран чӑтӑмлӑрах. Ҫак ырӑ ӗҫпе ҫеҫ ҫырлахман ҫурт хӑпартакан подрядчик. Вӑл хурамалсене тепӗр парнепе те савӑнтарнӑ. Хӗлле кӗрсе ӑшӑнмашкӑн ҫав шӑтӑк чавакансем валли ӗнтӗ унта сивӗрет-ха, шӑнан мӑн тӑван йӗпенен. Ҫавӑнта кӗрсе ӑшӑнмалли кӑмака пире парнелерӗ. Кӑмакан хакӗ ӗнтӗ тоже кӑмакисем йӳнех мар, халь 20 пине яхӑн ӗнтӗ ҫав кӑмака тӑрать ӗнтӗ. Хурамалсен тӗслӗхӗпе ҫитес ҫул кӳршӗ ялсем те усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.